teman-teman semua, kembali lagi sama Kak Heme. Bibi, apa kabar? Hari ini Kak Heme mau bikin slime lagi. Tadi Kak Heme habis nanya-nanya di IG, kan bikinnya slime Fanta sebelumnya, Fanta, terus juga Fanta Orange. Nah kali ini Kak Heme mau bikin yang masih satu perusahaan, kan Coca-Cola. Kayak gimana hasilnya ya? Kak Heme juga belum pernah coba sih, kita coba aja yuk. Pertama-tama siapin baskomnya sama spatulanya. Nah terus pakai clear glue ya. Aku pakainya Lempo Final. Aku tuangin. Nah ini botol yang kedua. Nah setelah itu aku masukin slime base sedikit ya. Slime base segini gunanya biar nanti slime-nya lembut. Ini taruh Coca-Cola dulu ya buat pajangan ya. Nah setelah itu aku aduk ya. Nah aku nggak pakai air ya sama sekali ya, soalnya ada air dari Coca-Colanya sama nanti air dari slime activatornya. Jadi biar nanti airnya nggak kebanyakan. Oke. Nah udah, terus masukin Coca-Colanya. Oh bunyi bagus banget ya. Mantap ya. Ini jadi mau minum. Kita tuangin ya. Ini jadi ada sodanya guys. Ini gara-gara kekocok deh kayaknya. Gak apa-apa lah ya. Kemarin padahal yang Fanta gak begini ya, sama sekali gak ada sodanya. Coba aku aduk dulu ya, kalau warnanya kurang pekat nanti aku tambahin lagi di kolanya. Nggak bisa diem sih. Diem. Nah udah, kalian bertiga pegangin ya. Oh warnanya tuh di sini jadi kayak agak hitam kekuningan sih ya. Nah ini masih kurang pekat, aku tambahin lagi ya. Sudahnya banyak banget, jadi hitam kecoklat-coklatan gitu ya. Bisa bening gak ya? Lihat transparan gak ya? Aku juga tahu. Ini langsung aku coba soalnya. Tapi warnanya belum sama sih ya. Belum sama belum sih guys. Tambahin dikit lagi ya kolanya ya. Ini udah aku tambahin tapi warnanya masih nggak sama ya. Udah ya biarin ya, gini aja, ntar kan masih tambahin air dari slime egg-nya, pasti kan jadi makin pudar lagi. Nah udah, abis itu ditambahin slime activator-nya ya. Abaikan mereknya. Tuanginnya dikit-dikit biar nggak langsung keras. Terus diaduk lagi ya. Tambahin lagi ya slime egg-nya. Nah ini biar teksturnya lebih bagus, aku simpen dulu ya di ruangan selama sekitar 5 hari atau 4 hari ya. Oke, dadah. One eternity later. Nah ini dia hasilnya setelah aku simpen selama beberapa hari. Gimana ya, langsung buka aja yuk. Wow. Lihat deh guys, bening tuh, tanganku aja kelihatan. Alah tangan kiriku. Gak jelas. Teksturnya gimana ya? Aku coba pencet ya.
bagus, lihat ya tuh. Lihat kan? Oh, kita pakai Coca-Cola enak juga ya. Oh iya, bentar ambil Coca-Cola. Selalu lupa ambil pajangannya. Ini kalian berdua pegangin ya. Jangan jatuh lagi. Nah udah, pegang ya. Bagus banget kan itu. Coba lagi ya. Oh, coba aku keluarin ya dari wadahnya ya. Oh, lihat deh guys. Oh, enak banget. Stretching ya. Coba ya. Oh, lihat deh, clear banget, transparan banget, lihat tuh. Iya. Lihat aja bisa ngaca, lihat tuh. Bibi mau ngaca nggak? Iya. Oh, ini banget ya. Bagus, nggak lengket juga, lihat tuh. Nggak lengket. Wah, kalian mesti cobain sih bikin ini dari Coca-Cola. Enak loh. Coba aku bikin balon ya di sini di baskom ya. Oh, clear banget ya. Ini aku set di bawah ya. Lihat ya guys. Tuh. Kelihatan ya. Tuh. Saking benar banyak kelihatan kan. Enak banget. Nggak pecah-pecah juga. Yeay, clear banget, lihat itu. Yeay. Saking banyak aku mainin sampai berbusa lagi ya. Air bubble lebih banyak lagi. Tapi nggak apa-apa ya, tadi kan udah dilihat ya. Nah, sampai segitu dulu videonya ya. Kalau suka videonya jangan lupa di like, subscribe, komen, dan share ya. Dadah teman-teman, goodbye, annyeong. Tuh, Coca-Colanya mana? Oh, jatuh.